Salam. Selanang masuk ma barisan ni amang padita dohot parhaladuni huriata dohot takasitua nanai di tabalhon selani dohot hormat pangidu hami jongjong mahita saluhna. Tes. Salam, horasma dihita saluhna, hudul mahita amangna. Huriani tuhata, nahina holongan di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus, tarlumo bima dihamu amanami, inanami suang soni napo sebulung. Naudope hamu marminggu di huriata HKBP Sentosaon. Kami separhala dunia huriata. Pasaton selamat datang ma dihamu. Selamat beribadah ma puhata ma tetong nama ngaramoti. Pertording ni parmingguon di minggu apen paduahon. Dohok pentabisan situa HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda. Topik minggu manomu-nomu Raja Partigor Jala si Parmonang. Adorang suta mulai dope parminggota manginang cumulo mahita martang yang nahuhom di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sebukwede nomor 30 ayat sada sahat tu ayat tolu. Raja
Marhite-hite goarni de bata ama, dohok goar di anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni tod di perbadia, na tumo palangi dohok tanoon. Amen. Ida ma hatop dua euro, tiok manadiho nuaing, asa unang adong na mabuhat tupalmi. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, na madok mauliate dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pudo sugot langit doho tano, alay naho do anggo hatam ro di saleling-leling na, akup ni ikopatar do sugot sa luhut jolma di joloni habangsa paruhumami, saya si maroham dihami, pahok marohanami marhapor siyaw dihatam, marhite-hite to di perbadia, padungo mahami jala paringgas hami, martangyang asa marlas ni roha hami, paimay mahoko, jala asa dapat hami hanguluan na surasuda. Amen. Hudul mahamuna. Tapuji matuhatta, marede mahita sa bukwede nomor 370 sada ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon ma pati ni debata di mingguta sadarion ima siap pati parjolo sahat tu pati paupaton patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi markupahu bahenonmu debatam pati paduahon dang jadi kanaommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang dohok na di Banua Tongaon rodi na di bagasan ai na di toro ni tano yang go tunggabe si sombaon manang si holoan pati patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalan na ai hona uhum na dosugut akka namar sineang di guarna pati paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naunomari maulahamuna sa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di Batamdui. Dang jadi humangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halap pe namangibati hutam. Ala di naunomari do di toppa de bata langit dohok tano, dohok laut, dohok nasa isina.
Dungi maradiat doibana di hari papituhoni, di bahenido umbahen dari pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tua dopan di bata kobar tu patik nai. Ali Tuhan di bata saya pargugui mahami, mangulahon nahum bartu patik mi. Amin. Tabigi ma ede pujian sian kor ama. Maret de mahita sebuku de nomor 40 ayat 5 doho ayat 6. Pur
gima dosata diadupan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan jala ama para siroha. Endang lomo roham midah matian ni perdosa. Mula maniap parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ido ubay nu pangido hami. Saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sa sudena dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoy mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Musa piak kadolok jala humut tala karobian. Alai anggo parasi ni rohaku nasotu pamusat sian ho. Jala pada ni hadameku nasotu pahumordit. Ninna jawoba siasi ho. Hasanga pema di debata na diginjang. Amin. Undul mamuna. Tapi gima di pujian sian kor ina Kamis.
Mari dimahita sa buku de nomor 440 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan Yesus membunuhku, sungguh damainya biar dari terkubur melunai rasa dosaku nan saya doi. Keberitahu ulung naik di Dia Tuhan berdusuni untuk menambahi terlebih hidup sesudah Yesus hidup jiwa. Dihongoluku nasru hati, cuma lu Yesus siluami, pengiringku tolongku, mangalo dosa nang rohaki. Keberitahu ulung naik di Dia Tuhan berdusuni untuk menambahi terlebih hidup sesudah Yesus hidup jiwa. Hata ni debata nagabe epistel di mingguta sadarion, tarsurat di pangukapon bidu sapulusia, mamukkamay siya na yaonom sa tuay 10, tajahama marsikat soring. Dung ihu begema songo suara ni natorop si tutu, songo suara ni ay gudang, songo suara ni akaronggur nagugo, namadok, haleluya, anu nga mga rajay Tuhan de batata sigonggom sa luhukna. Marlas ni roha mahita, jala Maria iya, jala talehon matu ibana hasangapon, ay nunga jupang hasapuran raya ni biru-birui, nunga hobas sori padana. Nunga dilehon tu ibana abi nasa asak jala na iya sielitonon na, ia abi nasa saki ima hapitoran ni akkanabadia. Laos di dogma tuahu, surat ton ma, martua do akan ajino tu panganon ujuan ni biru-birui, jala di dok do tuau, odo kahata nasitong nasian debata. Jadi manuka maahu tu jolo ni pakna sumobay bana, gabe didok matuahu unang masongoni, dongamu na poso doahu jala dongan ni akaha anggim, akan ang majalo panidangyo siya Jesus. Debatado si sobomu ay panidangyon taringot tu Jesus hido tod di panurirangon. Ima sahat na martua do na tumangihon hata ni debata jala na upiop sa amen. Tabigima korsian sola gracia. Tauduti mamunse tabigima edde sian anak kota na marguru malua.
Tapuji matuhata, merede mahita siap buku ede nomor 174 ayat 4 dot ayat 5. Hapur sean tahi ai doha luahon habosi tu uti susi Kaha tidak ko mahapor siyaw tay, sungon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibyon, ra mahitamadok. Aw por siya di debata jahuba, ido ama parguguno sa tudusan, na tumapalangi do tano. Aw por siya di Jesus Kristus, anak debata jahuba na saday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di parbadia, andorang suaubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua-tua no torudung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun de bata jahuba amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pay mamulak so tu tanohon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, doh dihasan dosa, doh dihatai namadok, mulak mangulu dusugod dang nihala nang mate, doh dihanguluan na surasuda. Amen. Kabigima, edi pujian sian kor ama Immanuel. Tapi kima titing namasa di huriata dohok nanaing si pamason di huriata.
Shalom. Selamat Minggu Abten mari kita saluhutna. Tabigi majo titing namasa dohot nanaing pamasaon ni Huriata di Minggu Advent paduahon Minggu tanggal 10 Desember 2023. Topik Minggu manomu-nomu Raja Partigor Jalasi Parmonang. Kobar tu datang masuk tu Huriata torop ni ruas nama maaf. Khobar tu datang masuk tu Huriata torop ni ruas nama ulang tahun di bagasan mingguon godang na tulu halak. Kata ni debata iman atar surat di Job 10 ayat 12. Nunga di basa-basahon ho tuahu hangoluan dohot asin roha. Jala panatapanmu mengaramoti hosaku. Tusude ruas ni Huria nama ulang tahun hupasataima selamat ulang tahun. Panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Napa duahon anak lahir. Di hari Rabu tanggal 8 November 2023 di basa-basahon Tuhatta sadadak danak bawa di keluarga Desi Payung inang M Boru Napitupulu ipas dodak danaki suang songoninang natoras nape maringanan di perumahan Samarinda Hill Klaster Bintaro Blok A 156 masuk sektor 8. Di hari Selasa tanggal 5 Desember 2023 di basa-basa haus sadadak danak bawa di keluarga Jet Sagala inang Boru butar-butar ipas dodak danaki suang songoninang natoras nape maringanan di Jalan Awahab Sarani, Komplek Perumahan Ratindo, masuk sektor Tulu. Napatuluhon, jemaat baru. Mamuk kasadarion gabe ruas ni Huriat tama keluarga Daniel Sipayung, Inang Mernita Boru Napitupulu, Rabdohot Sahalak dak danak bawa, Rosian Huria HKBP Sipoldas, Resort Panaitonga, Distrik 5 Sumatera Timur. Maringanan di perumahan Samarinda Hill, Klaster Bintaro, Blok A, nomor 156, masuk sektor Walu. Molo disodo nasida, dipangiduhai mima asa jongjong nasida. Selamat bergabung di Al-Ama. Napapaton persembahan amplop. Sadariot tapatu pado papengupilian amplop khusus dung sidung jamita lahotu perayaan Natal di Huriata. Pinangido dohot partisipasi sian genuk ruas. Napalimahon penakbisan calo situa sadarion di patupa Huriata do acara penakbisan calo situa HGP Sentosa tu 10 halak calo situa. Dung sidung permingguanon di patupa do acara syukuran penakbisan. Undangan syukuran terbatas 5 perhalado dohot keluarga 2 halak sian ganup kategorial dohot 2 keluarga sian ganup sektor. Napon-napon perayaan Natal sekolah minggu. Di hari Jumat tanggal 15 Desember 2023 pukul 17.00 WITA di Patupa Natal sekolah minggu tu kelas balita dohot kelas kecil. Dohot di hari Minggu tanggal 10 Desember 2023 pukul 17.00 WITA di Patupa Natal sekolah minggu kelas sedang dohot kelas besar. Nomor 7 perayaan Natal remaja dohot Naposo. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2023 pukul 18.30 WITA di Patupa Natal remaja Naposo HGP Sentosa maringanan di Huriata. Pawaluhon undangan Natal HKBP Sebulu. Di Jalo Huriata do undangan Natal sian HKBP Sebulu ima na di Patupa di hari Jumat tanggal 15 Desember 2023. Utusan sian Huriata maddohoti perayaan Natal HKBP Sebulu ima punguan kategorial ama. Napasiyahon sumbangan jemaat.
Di Jalo Huriata do sumbangan 1 set pohon terang manang pohon Natal ukuran 12 feet sian keluarga JA Silalahi Inang Buru Raja Guguk sian ruas ni sektor sada. Mulai ate mahu pasat hami tuhamu keluarga sailam martabetaba mapasu-pasu tuhamuna tujuluan niari. Pasapuluhon menerima kembali jemaat yang kena RPP AKBP. Pinabotohon ma turuas nahona RPP asa laporhon ma tu situa sektor nabe ala naing dipatu pahuriata do pembinaan dohot acara manopo timulak tu huria. Pasapuluh sadahon rapat parhalado KIP Sentosa di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 pukul 18.00 Wita dipatupa rapat parhalado KIP Sentosa agenda rapat membahas rencana program dohot anggaran HKBP Sentosa tahun 2024. Pinangidohon matuhita parhalado asama dohoti rapoti. Pasapuluh diahon rapot huria. Di hari Selasa tanggal 10 Desember 2020 pukul 10.00 Wita dipatupa rapot huria agenda rapot membahas dan memutuskan program kerja dan anggaran tahun 2024 peserta rapat pelayan per-timer semua perhalado atau dewan dan perhartawan badan audit huria 2 orang mewakili dari setiap sektor dohot sahalak mewakili ganup seksi sian ganup dewan maringanan di gereja HKIP Sentosa. Pasaplopotan laporan keuangan Minggu 10 Desember 2020 jumlah saldo kas keseluruhan 520.301.205. Pasapelimahan latihan gabungan Natal Amaina pilihan tahun jadwal Natal jadwal organis dohot prokantor dohot titing perhepengon boy mataida di lebar titing naung diser di hita ganup di pasu-pasu tuhata ma huriana ima titing di hita sadarion ope tapasada marohata martang yang mahita. Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mau lihat mari pasat rohanami Tuhan di siala di paluas sodo pehami ruasmu romar pungu di bagas joromon nama sihol dohami Tuhan yang tumangihon hatami opetok Tuhan buka marohanang pikiran nami asang giat hatam na nek pinasain na bosom buh waktu si hami Tuhan jala buh hupiok pami asang giat adong di perngulun nami si ganupari naksongoni sulu nami di akang ngulun-ngulun nami ajar-ajari hami tok Tuhan mangetusi hatami asang giat buya tong merperbui di rohan nami nak penaposom nang pasaton itok Tuhan pasu-pasu amanami asang giat boy tari parhatami boy jelas tak kasiat tu si hami tok Tuhan boy di pa adar amang padita nami aka nahobar di hatami mulia temoro Tuhan diaka pas basumpe nang pinasamu di hami ganup na sa minggon keluarga lepas ke keluarga kamu letiok kami tok Tuhan ajar-ajari hami makia ka pasu-pasu mi tok Tuhan nasang giat margunai Yesuwe dot lomoni rohami mulia ti manak Tuhan nak sodiak kada danat nami asaton nami doh Tuhan yan nami met satu nama gudang tok Tuhan diak nama met ibur-ibur magodang matok Tuhan jala tok kama kapanin nahiton dia kena masih sekolah pasu-pasu tok Tuhan pikiran nang rohana sida kasanggi atok Tuhan boy terjalo nasida aka pelajaran na pinasaatnya ke guru na tu nasida tok Tuhan nak pesongoni akaya konami na lagi mengaluliak kapar kerjuan tuhoro pasaton nami tok Tuhan asahona patuduhod japalan na lomak di nasida kasanggi adong buhal nasida di masa depan na tok Tuhan nak pesongoni akaya konami akan tang umur na tok Tuhan anak akan tiki na marhasohotan tuhoro pastor namin nasida tok Tuhan asaho manaw masuk nasida asaho na patuduhon sirokap nito di tu nasida tok Tuhan asang giat adong dongan nasida di ngulu nasida di julan niare tok Tuhan giat boy las rohana nak songoni akal las rohana mi akan tua melihat mo Tuhan pasu-pasu manang kami sudi na tok Tuhan yaka ruasmon na di bagasan nak kaparsahiton nang pe hadir kami di son naik temangyon hatamnya tok Tuhan
takas di boto kami untuk Tuhan, gudang gosiak kami untuk Tuhan na di bagasa persahiton. Di sialan ini mangidu mangilit do kami untuk Tuhan, asa bulok ko nakasay siya pamatang namibi, asang giat bui idalani kami kada ngulung-ngulu nami, di bagasan asido holong niruham, nakpesongoni akarungan nami, nasubuhi tol hastingan anon, dialani akka persahiton, tuhoro totong pasaton nami na sida untuk Tuhan, asa homa na mamas-maso na sida untuk Tuhan, parhasyang akauba na pinangan na tok Tuhan, asang giat marhiti-hiti, boy malum sahit sa pamatang nasida. Secara khusus bunon nami, 7 male Tuhan, 5 anak ni keluarga Silaban Bursyat Tudi, manang si Aska Silaban, na siya sektor sada, doho si Epelin Manulang siya sektor onom, doho si Astrid Naiborhu siya sektor tulu, na pada tikyo na Tuhan, ibagasan parsahiton na sida kaya nakon namin untuk Tuhan. Tuhuro pastor namin na sida sa homa na mangubati na sida. Homa na mamaniyo pamatang na Tuhan na sang diat bulong akasahi siya pamatang na sida Tuhan. Yala ni pos duruhan nami di minggu-minggu na ro buhay rapat marpungo hami di bagas Romon naksoni rapat marpungo lang akalungan na sekolah minggu pe Tuhan. Mula ati mo Tuhan nakpasudiak karwas mi Tuhan na suboto hami. Mulu tungadong na di bagas sa parsahiton homa mamasum-masum na sida. Akan natutuan nami gudang lutok Tuhan na dibagas sa parsahiton na dibagas na si Dabe di minggu-minggu na salpo laudo siya tiam sosial nami madnapot na sida takas jalali dahami do Tuhan ya kaparsahiton ni ama namin ang angkay na namin na dibagas na be isala ni tuhoro pastor namin na sida to Tuhan sa homa na mas-maso na sida homa na pamalik panak ka na masahi to Tuhan sanggi malasi roha na sida boy manguduti ak kangulung-uluna itu julan nyari Tuhan di bata manami buron nami ronang ruas ni huram na di bagasan Sidangolon. Apala sa darion namulak keluarga situmorang bu amang munte buru situmorang siya sektor tolu dohot amang munte buru sinaga siya sektor pitu di siala na yalapon na tutuan na sida tok Tuhan di bona pasugit tuhoro pastor nami na sida tok Tuhan pamamamasum na sida boy tolhas na sida tu bagas tu bona pasugit na lau manopot na tuwa-tuwa na Tuhan. O namang liasa ni roha, jalaho na mga penghuburan di keluarga. Asang giat boy denggan di taruhan na sida na tuwa na sida tu ingana pas tatok kinani. Jala mulak na sida tu sa marindaw dakurang manangaha, boy rapat marpung hami di bagas joromod di sugot ni ari Tuhan. Mula ati mo Tuhan, buron nami ronang akka ruas ni Huriam, na marulang tahun di nasa minggon, Kudang do Tuhan nakaruas ni huriami na tercatat tulu halak. Guru pastor namin na sida tok Tuhan. Diak na taba umurna ajar-ajar na sida tok Tuhan. Asang giat di nataba umur na sida lamu madjonok na sida tok Tuhan. Pasu-pasu sudi tong na sida tok Tuhan. Lewat silas ni roha jala pasau sudi kasinakat ni rohana. Asang giat di nataba umur na tok Tuhan. Lamu mardame sonang na sida. Boy sehat-sehat tok Tuhan. Mula ati mo Tuhan naksongoni buwan nami do di namarlas ni roha, ruas ni huriam na di paspasuho, 2 danak bawa. Sada di keluarga si payung buru nabi tupulu dohot di keluarga sagala buru butar-butar. Tuhorot tong paston nami kedua keluarga na Tuhan. Asaho nama masu-masu dagdanak na pinulumahum itu na sida Tuhan. Leon na hipaso na Tuhan. Asang giat danak na pinalumahumiyat Tuhan, boy gabay anak na kasi gabay anak na mabiyar marudopok ko. Paso-paso ng na 2 keluarga to Tuhan. Leon tunasida ka rejeki asang giat boy arok pakko nasida na parmudo-mudo kay anak ko na pinalumahumiyat tunasida. Muli ati mga Tuhan nang songon itang konon nami do tinataba ruas nami apa marminggu hami di sadari untuk Tuhan. O mana masu-masu pertimbuhan iman nasida di hakay pesentosan na Tuhan. Bahin manasida gabi ruas na burju, jala ruas na mga mengikuti sudi akka kegiatan ni huriami. Muli ati mga Tuhan, paso-paso manasida ng akka keluarga na pe, manangaha pe ni ulo na sida, tuhurap na namin sa hotot tong narapat na sida. Naksonin tok Tuhan, kaya pala sa dariyon, isakapi huriam do, nek manabison sa pulhalak, siya ruasmi gabi situa di Garijaon. Di salan itu tuhora pastor nami akka calon situon untuk Tuhan.
pasu-pasu na sida, pargogoy na sida mangulahon nakahatami. Pargogoy na sida mangulahon nakka nani aturhon ni huriami ito Tuhan. Jala pargogoy na sida manuhuk silang naong dipasahato na sida. Uwoto hame ito Tuhan, dang namura, nagabi situ ito Tuhan. Alay biban manang sada hangalutod do molodang diulahon akahasituan na. Isara ni mangilak kami Tuhan, paso-paso masudia kacal situan na miyon sa anggia boy gabi situas na burjo na sida, situan na boy mangulahon akatohonan na Tuhan. Dila mangulahon akaharuhuru ni hasituan. Muli ate marutuho Tuhan pasatami koma nama sebaso na sida jalan na mga leon na hobar di Pangulon na. Tuhan di patapan namin naksongoni diaka rencana ni huriam, diaka acara-acara Natal, naksongoni di huriamon nang di pagaran namin pe tuhuro paston namin sa hotot tong na masu-masu, ko na may las ni Rory hami, leon di hami marhiti-hiti Natalon, boy malas ni Rohami, lamumot itadahami, asido holong rohami, tuhami ito Tuhan. Oleh ati maru Tuhan nakpesudi akka rencana program ni huliam di akka rapat-rapat pito Tuhan, lihor dihami akka roha dame nang roha pikiran na iyas, naksongoni akka pikiran-pikiran na jenius, asang giat ahape na di program pun huriam di tahun 2024 boy mardala do tenggana Tuhan. Nakpesudi akka program ni huram naso boy dihataho kami naksongoni akka panitia pembangunan tuh paton nama saho mas-masun na sida Tuhan. Tuhan di batama namin na hurang malohay mangidok ka pagidon nami, terlumoy mangidok ka pinangidon ni Rosmi. Alepas dorohan nami, na alusan mi sugot, ditikina, disudiak ka pangidon nami. Muli atin mo Tuhan, disudi pangidon nami, jumulo sa sadusan namin nagurangi, unang alani teraba asidok orang rami Tuhami. Marhiti anak Tuhan Yesus Kristus, matangyak kami Tuhan. Amin. Mari dimahita sa buku ide nomor 510, puhuk tapasahat pilihan sadaa do sadabi.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Tajakon mabarita nauli hatani debata di Minggu Apen na padua honon. Di mana tersurat di panurirang Zakaria bidusia ayat siaro di ayat 10. Pujahama di tonga-tongata songon madidok. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolopolo maho ale boru Yerusalem. Idama naroma rajam tumopoto partigor ibana jalasi parmonang naserep dorohana jalana marsihudul di halode dohot di anak ni halode inaina jala ahu maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem siap do hot sior tu hamusuon dungi barita honon nama hadameon tuakka bangso parbegu jala masuk tu gonggomanna sian laut tu laut jala sian batang haik Efrat sahat tu rodi akka ujung ni tanoon ido yanggo sahakna aka manginang nunga masuk kita tu Apen na paduahon Minggu Apen mulo tabering di jolo 2 lilin nunga di pagalak paingoton manungguli hita pabua apeni takas ikon renukonota. Adong 4 makna si hirimota si auhonota di apenon. Na perjolo apen bahwa kita merenungkan di najoloi pada masa perjanjian lama. Bangsa Israel dalam sejarahnya dengan begitu panjang menantikan kedatangan Mesias. Ima perjolo sirenu konota. Artinya dalam sejarah ni Portibion Israel pada masa yang lalu sangat panjang menantikan kedatangan Mesias. Sebagaimana yang telah dinubuatkan oleh para nabi. Nah paduahon kita merenungkan manang memaknai apen pada masa kini. Penantian pada masa kini. Semua kita sudedo hita paimahon nadumenggan. Amin. Kita menantikan perubahan hidup. Mungkin ada yang menantikan kesembuhan dari sakit. Menantikan lahirnya cucu, lahirnya anak. Menantikan naing marparumain paimahon. Rodi sudi natahirim di ngoluta. Baik secara personal, baik secara keluarga, komunitas, nang di tonga-tonga ni huria, menantikan nadumenggan. Idu bahena kamanginang, di minggu-minggu Apen ini, hal ini juga majuhot tuhita, supaya kita merenungkan keterpanggilan kita. Molo taber nga kaya nakota na kiparguru malua maredde di julu. Ada banyak pengharapan untuk mereka. Nagabi suku-sukun na yang naside na maredde di julu. Adang blison na toras na. Rodo sudi na toras na marminggu. Ketika kita melihat mereka di depan, apa yang terlintas di pikiran tah? Sebab anak itu cermin
bagi orang tuanya. Patu paut doka perayaan-perayaan Natal. Termasuk nunga ditik-tik konakin di tanggal 15 Natal ni sekolah minggu kelas balita doho kelas na mekmet. 16 Natalnya karimaja na poso. 17 Natal ni sekolah minggu kelas na balga. Lapatan na manginang di masa apen ini kita merenungkan banyak hal yang akan kita nantikan. Tarpai mahita. Na pasti sudah dohita paimahon na duminggan di ngoluta. Na mangihut na patuluhon masa-masa apen nang takas hita memaknai manang merenungkan bahwa kita juga menantikan Yesus datang kedua kali. Taboto do harorona na perjului seorang ibana tu portibion marumakko jolma debata gabi jolma. Namora do ibana ikom masuk tu hapuguson ni jolma. Nasangap do ibana ikom masuk tu haleaun ni jolma. Ido harorona na perjulu memberitakan Yesus memberitakan kerajaan Allah. Yesus memberitakan ciri-ciri harajau ni debata. Pangalaho ditongan ni harajau ni debata. Kehidupan dalam kerajaan Allah. Dia memberitakan itu dengan berbagai metode, dengan berbagai pengajaran naung tajalo. Di bagasan Yesus tergenapi semua apa yang telah dijanjikan oleh para nabi. Dialah Mesias, anak Allah. Ido na parjulu, na gabe perayaan-perayaan Natal di bari tahun. Alai tutu di masa-masa apen ini kita juga menantikan dia datang kedua kalinya. Harorona dangsong na parjului. Alai harorona memisahkan orang percaya dan tidak percaya. Jala harorona di bagasan hasangapon hamuliaun. Takas dui di bari tahut tu hita. Asa radi, asa siap sedia kapanpun aladang taboto sa di hari harorona na paduahulun. Ay song panakobor ni donin na song barita jamita ni binggu na salpu. Dang diboto manangise anakipe dang iboto surusuruanipe holan amaido ubotosa. Karena itu bagi kita yang sudah menerima pengajaran tentang iman, haproseaun, tentang haluaun, tentang kehidupan ini. Natarjou hita tuhading ganon. Tutu radi mahita kapanpun. Asa di bagasan apenon, tentu kita juga perlu secara personal haroron Tuhan itu jolma masa sahalak. Dia akan memasuki kehidupan yang abadi. Meninggalkan portibion, meninggalkan dunia ini. Secara historisnya dia akan datang kedua kalinya. Taparadema, idu bahir rupani maranata ro'o Tuhan, amin say, tibu maro. Kita menantikan dia, unang didapot kita di bagasan hajahaton. Unang idapot kita di bagasan ngulu hahulumon. Alay say di bagasan hati uron. Napaupaton di masa apen ini kita merenungkan bahwa kita dalam masa-masa perayaan Natal akan menginang sebenarnya dalam pemberitaan itu apen parjolo paduahon patuluhon persiapan dope sudi pangaradion alai semarak Natal tung matsay hatop do di rohani jolmay
ay tanggal 7 dupe nung adong marnatal. Ima. Ala memang kelahiran itu begitu luar biasa. Nang dihitajol mape ay bolo sorang danak soina ma las ni rohatta. Ro opung na sen na daw, ro na beruna, ro tulang na. Ima molo kelahiran. Songonima tarayahon natali. Tanggal 7 dupe ngamar natal jolmay. Alay nagpesongonia kamanginang pada masa-masa natal ini. Unang gabi mago las ni rohatay. Ay pasti do mangaradi sudi. Paheyan ni sekolah minggu danak si patuna. Songoni anak kon nanang rimaja na pasobulung. Asing do penon natal niya kaama do ina. Sanggul na, mekap na. Aharu pemuse keben na. Aharu muse ikon necis na do. Sarupa warna ni baju na do tas na. Las dorohat tadi si. Alay so tungalannya ka materiali. So tungalannya ka pangaradio tay gabi moru. Aka las dirohatta. Ujung na dang marnatal behita. Isi. Holan na marungutung nama. Roma amat tayatong. Naliling mahui saloni ina. Ay sudi menghias diri. Nanang dohono di siya kamanginang masa apen natal. Nang takasita mangaradi tu debata. Unang holat tu dirita. Unang kolap penapilan. Berek kita melungam masa-masa natal. Nasuhiya muluk-muluk may. Alay nakpesongonilas doroha. Diingok do peari natal. Asa hobar tutupuhom makamanginang di masa apen menantikan songon topik ni minggu sadarion di pajojor tuhita di pasungguluhon manomu raja partigor jala si parmonang minggu nasal putakas do didokon isi do naroi raja songo dia do nak pedidok berjaga-jaga di minggu sadari didokon asaibana do raja naroi, na pinerbagan ni debata. Asa raja partigor, si parmonang jalan na serep. Jadi adong tolu. Partigor, si parmonang na serep. Ima raja nanaing tomu-tomotay. Di minggu ta sadario na kamanginang asa takas didok panurirang Zakaria. Taboto dalam perjanjian baru holana 2 ayat do dikutip. Jarang do memang dienet akajamita sian Zakariaon. Jarang. Bahkan di padanai baru pe holana 2 ayat do dikutip. Ima didok ayat sia do 10. Maria Ria bersorak. Be full of joy ina. Buasa por lidok asa Maria Ia. Ala rajai naroi nanang roi. Manggohi sadok pangiduan ni hajol maung. Manggohi, memenuhi, memberi apa yang manusia perlukan. Apa yang kita butuhkan ada padanya. Dang adong jolma makalomohon asa marjea nguluna. Dang adong jolma makalomohon
dakasea akanak konna. Sudido makalomohon hadenggano. Jala dia kahadenggano nido na dipenuhi semua keperluan dan kebutuhan kita. Tusido hita makalomohon. Jala hajol maun saliling di tanoon. Dari hari ke hari dia butuh diproses dalam hidupnya menuju kepada perubahan yang positif. Unang matun negatif tong. Ay boy dui name metibana remaja na poso begitu aktif di gereja. Di keluarga na harmonis do. Manangah masialana Roma kabigui babuat rohanay. Dung doli-doli ibana, dung anak boru ibana. Gabi sodi aturesobbe ngulu partodionna. Dang dia turesobbe ngulu parhuriaonna. Terikut-ikut dalam dunia yang begitu kompleks. Pergaulan bebas. Tidak sedikit berita kita dengar seorang anak sintua bisa berpindah agama. Tidak sedikit kita dengar seorang anak pendeta bisa narkobaun. Jadi bukan ukuran tentang status. Tidak sedikit kita dengar ada banyak anggota jemaat gereja yang tadinya dia aktif di gereja, pada saat-saat tertentu akhirnya hilang dari peredaran pelayanan. Takas do taboto mangihut Tuhani tidak mudah. Yesus madok nasa nanang mangihut to nau dituhu masilang natuibana. Sebab dalam kerajaan Allah telah dibentuk manusia yang selalu siap sedia. Dan jolma namaul patureon. Alai naulu patureon dohot siarahonoton. Napaduahon raja naroi namabuan hadameon. Amanginang hoda, kuda, simbol keperkasaan. Jala odo na jolo dipakai lahomar porang. Memang belum ada secanggih sekarang punya tank, punya helikopter, punya roket, ya bisa membombardir sona tabereng nuaing antara Israel dan Hamas di Palestina. Najolo hoda do simbol keperkasaan, simbol kekuasaan. Ima anggo di Portibion. Tapi Raja Naroi berbeda. Yesus memilih simbol-simbol kedamaian. Ima haludi. Haludi salah satu jenis hewan yang penurut, yang sederhana. Itulah yang dinaiki Yesus. Ini juga telah dinubuatkan bahwa pada saatnya Yesus memasuki Yerusalem, dia menaiki haludi. Iman waing naung dibereng si Zakaria dalam visinya. Ainarodo de batatu ibana. Ini akan terjadi. Marulopolop Maria ia mahamu alebaru Sion, alebaru Jerusalem. Naroma rajam tumopoto partigor na serep do ibana namonang parmonang. Narodo ibana na marsihudul di halode, do di anak ni halode na ina. Itu jauh sebelumnya.
Zakaria telah melihat itu dan menubuatkan di tengah-tengah Israel. Dan tergenapilah itu di dalam Yesus. Molotai ngotak kamanginang di masa-masa Yesus sebelum dia ditangkap. Masuklah dia ke Yerusalem. Hosiana, ini kan? Menyambut dia, ada membayi mare-mare, ada membayi nulusna, ada membayi dia sudi. Itu tergenapi. Narodo ibana membuat damai. Amanginang, dunia ini membutuhkan damai. Jala dak piga benuan jolma si buat damai. Si buat beda do gudang jolman wain. Itu bahen gereja berdoa supaya kita jemaat Parhalado adalah orang-orang yang hidup dalam damai. Amin. Fransiskus dari Asisi di dalam doanya didokdo akamanginang, jadikanlah kami, jadikanlah saya pembawa damai di tengah-tengah keributan. Jika terjadi kegelapan, jadikanlah saya pembawa terang. Jadikan kami membawa terang. Ketika terjadi keraguan-raguan, jadikanlah kami pembawa kepastian, pembawa iman, kebenaran. Imatang yang ni Fransiskus dari Asisi. Dan itu diajarkan sampai sekarang. Supaya di masa Apen dan Natal itu selalu kita ingat. Unang gabi si perbada hita. Manang perbada-bada. Alay si pardame mak. Si buan halabohon mak. Dan hidup Yesus di jamita duluki. Martua mana labok roha. Ay dinasida do portibion. Orang yang lemah lembut. Di dalamnya dia mampu dan dimampukan menetralisir emosinya, menetralisir segala macam apa yang terjadi. Akamanginang rikok doonang di tonga-tonga ni akadongaku nanaing gabe dongan saulaun partohonan di HKBP. Secara khusus di HKBP Sentosa. Sadarion ma ari na lumehet naung di program pon huriata naing jalaon nasida matohonan hasit tuaun. Adong pitu ulaw ni tohonan situa. Sarupa do padita pitu dotong. Anon secara lengkap buidu di jahahon ni. Sian napitui didok pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akka na pinasahat tu nasida dohok mangaramoti parangi nasida moro di botong nasida na hurang ture parangi ni manangise iko piccangon nasidai manang pabuaw nasida tu guru dohok tu padita asa dipature imana parjulu mamata-matai. Ahari duk memata-matai di son. Melihat warga jemaat. Parangena sangud dia. Adong do nong marsi dua-dua ruas senaun. Adong do panak ko ruas senaun. Adong do nabawau sudi. Najulu. Dangarong do pe handphone. Sonari ngamura. Jali kotak kasih. Di halak situa. Dipature akaruasi. Napaduahon maddadas dongata tu parminggu do manakasi alana ahasi alana ubahin nasoro. Akasitua na julu di bona pasugit. Yakit doaw gudang do dihitaon. Akka na pinaborha niya ka
keluarga nasi tua. Mungkin opung nasi tua atau bapak nasi tua atau inong nasi tua. Jadi botoon ni situa sektor manang iya situa sektor do tapa masa di son. 3% maruas na namar minggu setiap minggu. Na julu dangadong handphone son nari ngabui. Dak kuboto tuak kadongan situa di son. 3 maruas ta di sektori. Adong do dihamu nomorna. Hiado disungguli hamuna nasida selama ulang tahun namang. Boy do boto otak marminggu do sida manangdang. Budut tong. Jadi molo so marminggu tahempom matong amang song nasa huberek kamu nakin ahado sialana. Ima ulau nomor 2. Napatuluhon madas-das anak baru sikola asal dopro. Amang inang agenda HKBP. Tohona ni nunga dituangkan di agenda HKBP mulai 1904 ngadongon isuraton jala satu sonari dang adong mubay dang adong diucak siani. Jadi napatuluhono pemadas-das anak baru asal dopro marsikola. Ala najulu dak pola diperhitungkan akaburu. Utung doro Raden Ajeng Kartini. Molo sinukun naeng akapar guru maluaun. Ya pelajar sidi. Unang johem pemunai tiu pihamak kainang. Apa moto Ibu Raden Ajeng Kartini? Apa motonya? Habis gelap, terbitlah terang. 100. Itulah motonya. Karena dulu kaum perempuan dak pola dipatujului. Jala sahak itu halak Batak. Itu sebabnya 1904 HKBP telah melihat emansipasi wanita. Ulang nusi tua do menggerakkan on. Hamu akan nak baru sekolah. Ay memang saya dong di Jabu aka natorasna. Udah kepala sekolah ho. Tu anak ni halak doh haduan. Ina. Tu gaboy maholau ina. Marhauma. Coba ina. Hidup najulu. Dung Roma berita nauli tidak. Semua sama di hadapan Tuhan. Baik laki-laki ataupun perempuan. Sarupa. Hidup bahen tugas daripada sintua. Madas-dasi. Akan nak buru sekolah. Dan dupe ducat ya mang. Satu sadarion. Melotung pe di bahen satu sadarion. Di era digitalon. Tugas situa donang paingoton akan nak buru sekolah dah. Sa tibu-tibu na. Napaupaton manikir akan namar sahit. Jala paturehon narikot tu nasida. Dohok nasa natar patu pasa. Alay narumikot pasingoton hatani di batatu nasida dohot tumangyak kocak. Manikir namar sahid. Anong dosit tu dang dibotok karuas namar sahid. Sahatu namate. Si pata ruas so pena dang ipabotohon. Hari Senin marapok mahami mulubui digumuli may sisudi. Melutung boy di bayi mania ditikting akaruas namar sahid si tanya konoton. Tidak pola hola di parminggu ditanyakon. Di Jabu petong ditanyakon doi. Adong do ruas suatu had de sektor kon namar sahid siadu. Ida ulam ni situa. Manikir. Jala didok asa dipature narikot tu nasida. Dohot tunasa natar patu pasa. Jadi kamanginang dak polat tong dabah ala noengon BPJS ngadong kan. Na juru ngarung BPJS si patah sa situai do parsuba na.
Sebenarnya HKBP sin na julu nga dibireng nga ditatap. Mulu salah situa, maaf tanda petik. Ya tanda petik don ikon tagaris bawahi. Sebenarnya akan nabui do. Nabui di son luas dan dalam artinya. Bui di Parbinotoan. Bui di Sinamot. Bui di Pabahenan. Idong gusitua. Unang adong di Sadahuria na hayahu layani. Gabi mengharap iba na mga siyang gereja. Mengharap iba na siyan huria iba na mangan. Hudok matong ba. Gabi adong do perbedaan na julo amang inang sa tabi. Mauliate manunga sentralisasi HKBP. Aka perbedaan jon namin na pultay meron. Dakpola merbeda hamido akasitua lau menintuhon. Anggo sebelum sentralisasi sampai yatu mejai. Hape adong ma sahalak situa enak kali kalian namang. Inna. Hami pelu jado dangarok kujalo hami sanon. Inna. Artinya neng rekok baino tunasida. Ujungna labok man yalusan. Buti diudaka inang amang. Tohona situa di HKBP bukan full timer. Tetapi part timer. Satongannya kaulau tikki munaido pasahaton muna tu huria. Mulutung adong pe arta di huria sisagi honoton dan gaji dohonot tuhamu alai si palas rohado. Moroneng siak kuriau dohamu mangan to julo sikola mahamu. Ya na sikola diakonesma manang bibil proma guru huria manang padita sikola mahamu. Ujungna tarhatotong ma inang situaun. Bah idu HP na rohana. Unilay na sululus don waingod di learning na rakuma. Lapatan na idon ulaw na patuluhon memang arga doon akan nabuy na tarpatu pasa do da. Alam nang dipaksahon. Unang alalong ruas tarupani dang buy manggara rumah sakit na gabi jolo muna jabu muna law marahay dang inang dohon na. Ita ni nabuy duatong. Napat namangihu di so didokon pasingoton hatani debata tunasida. Pasingoton hatani debata. Dakuboto akadong ako na manginang dumubi na ng majalotohonan. Ngahya sidung dijaha sude bibeli. Siyan sadamusa sa hatu pangukapon. Unang majui ngahaya sadabuku di sahamuna. Manang sada Injil Matius holanipe ngasidung di sahamuna siap pasal sada satu pasal 20 pasal. Injil Markus 16 pasal. Injil Lukas 21 pasal. Ngasay di sahamu naon. Artina ikonadong atong. Buhama hita pasingoton. Pasahaton hata ni debatato na marsahit. Hape hita pedang. Tajaha. Akai marupani na idok na disi. Kemudian tumangyak kocak. Tumangyakon. Jadi mulu disuruh. Martangi yang situa ikon radi. Ikon radi. Idi ape. Baik di ulaun aka parsahu tahun, parmargaun, ikur radi. Jadi aka manginang 10 ma sadarion situata ojak. Anggota ringot turu ruhut persiajaran yan ngasahak betu nasida. Tinggal mengembangkan nama nasida. Bisa karena biasa nina. Di pasomal ma. Pasomal-somal ma dirim tuhadaulatun. Artinya beribadah. Majaha, marjamita. Unang maju di langgata si songonon, nanggwa pala di akaparsahu taon, di panmargaon. Eko siya do, ikoradido situa marjamita. Amen? Itu dah. Apalagi mamartangyang. Do nasing muse. Mangapulya kasi pelebegu. Akaparugamon asig, do akan nalilu. Marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus.
Ope tugas tadon. Jadi adong pitu bidang bagas sinakamna. Mulutung boy niyan 2 tahun naro ipatu pamaju pembinaan manang pembekalan tu parhaladu. Nang akana senior aka manginang boy do tong lupa alanya kapardalanan ninguluon. Perlu do penyegaran. Jadi hamu aka manginang ruas ni huria, setuju mahamu mulai pembekalan? Setuju do hamu aka manginang? Alai kuna dong do dana tok tu si. Mulubui tajo sa kantor pusat. Mabahay pembekalan. Asa disegarkan. Ida hudok. Dak sarupa behita do ruas biasa. Muloro hamu tu garijaun. Songor ruas biasa berarti dak situa. Alana situa itu adalah mangula. Ikon mangula do. Ikut diulahon. Jadi tohonan itu identik dengan mangulahon. Jabatan. Jadi kalau so diulahon do tohonan ini berarti dang situ ibana. Ya do disada huria. Olan na marutungu 2 tahun. Alap merasa ibana audu perjulu situ ison narohana. Ape Roma ibetu si dakke abang minggu dakke aro tua kaulauna ima tinopo mak tu bagas na buasa dakke aro hamu amang mangulahu tohonam munai ima damang muluhu ujaha agedai botar sudi inna dua lusi songoni botarin na iberek sudi agedani hakabipi. Berarti na solomo biarohana. Gudang do alasan. Hidup bahin memang tidak mudah menjadi sintua. Jadi saluk do hita aka manginang to kamat tainata. Naung saliling 1 tahun lobi nasida marsiajar. Dari berbagai profesi do nasida. Adong nakarejo di guru. Adong nakarejo di perbankan. Adong duna karejo sebagai pengacara. Adong duna karejo di pertiga-tigaun, di audit, di keuangan. Jala pasti doon juga perlu di tengah-tengah gereja. Apalagi di tahun profesionalisme dalam penata layanan. Ini perlu untuk mengembangkan pelayanan gereja kita. Macelas rohanami, lumobiak kana senior. Macetak kas doon di hari kotok kuriata. Hidup bahen amanginang tuhamu kacalo situa nami nanaing gabe ojak situa sadarion. Selamat untuk memenuhi tugas panggilan kita. Apapun profesi. Nataula siganupari. Alaikon takasma. Ulaun hasituaun ni. Ulahamuna. Unang atong hulad di gereja hamu situa. Alai di luaran gabi ahadu tahe dokon. Ahadu tahe. Hamu mamangalusi. Ikon terjadi situa na situa. Ya. Ikon adong berengos syak kita situa na situa. Songoni madohot keluargana. Apakah itu suaminya? Apakah itu istrinya? Molo situa amattai. Manang inatay, dohok manang situa, istrina, manang pardihutana, manang parsinudukna, manang amatay. Aharon ng dohonon na disi. Buasa polikod dohok keluarga, alasada doon na sida di rumah tanggay. Alani ulaw ni keluarga, mga radoti nariko di situay. Lahumar hubas. Unang atong daba. Ala adong bada di jabu. Gabi so ipaturay natay. Narikot dia matay. Dito. Heado songoni. Merbada na sida. Memang dang diboto jolma. Ales haru asa haru diboto ho. Inay natay. Cek jugul ho.
sa ini rohani natay maharwa. Iba matu baju parhubas naun, 7 naun. Sesuatu. Maragedda mamatay di julu. Maragedda. Tangarong lupiasi, songonon. Hudu hamma parageddaun. Ibu matok sian katong ni jubah naun. Iripu do sapu tangan. Hapeaha. Setabi salawar ni anak konay. Namar sapu-sapu kotoran. Ima 3 ni natay. Begitukah? Daung. Alani duduk tuaka keluarga. Muluneng marhubas amatay. Raduti. Molo tikina sermon sungguli. Nuaingon nga di kota hita. Si Pata songon di Jakarta di kota besar. Dang mula betu jabu. Lahomar sermon. Langsung nama sakarijona tu sermon. Ngadong bedi paradi. Ala yang guinate di jabu pah. Ingat ya nanti sermon. Las dorohannya mataya tok sunguni. Artinya ada kesinergian antara amata do inata. Atau sebaliknya. Lahu mangulahon tohonani. Unang gabe sihataan. Unang gabe hailaun. Alanido dak piga kasih tua tarberita. Ya. Adong do mito itu ngedalen. Dang jula beto honanna. Adong do. Dak sahak dope tu pensiun. Bangadong bion nabwa. Jadi sejak hari ini jemaat berdoa. Huriaun tumangyakon anggiat sahat ula tohonani. Sahat tutiktin. Apapun yang terjadi harus diingat. Kita itu bukan dipilih ya di paujak jolma debatado. Nak pemarhite na posona hamya kapadita lahu pasahatoni alai Tuhanido na pasahatot tohonani. Bagi HKBP berbeda dengan gereja-gereja lain. Melohita seumur hidup do tohonani. Hidup bahen dakola situa ale perhaladu. Tohonani rikot. Nak penong pensiun ibana diguari do ibana perhaladu partohonan. Secara struktural memang dangadong ibana makubasi. Ale yang go dihadirion parhaladu do ibana. Suku kita kamata inata naung pensiun sian parhaladu. Ikolokko doi dihadirionna. Dak songong GPIB hita. Ya. Melu GPIB periodi doi. Hola saya 4 tahun sudah. Bisa dipilih kembali bisa. Alanggo situa ni HKBP sejak dia ojak situa seumur hidup. Dia situa. Satu batu nisan situa on itu. Ikonadong deh. Ima argana dihita. Alania manginang songon jamita sadarion. Tarjuma hita. Lumobiak kadong aku parhalado. Sibuat dami. Sibuan hatigoran. Lumobi mangulu di bagasan haserepon. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Asangapon madiho Tuhan. Nang paluasok kami sadarium marsaur. Dohoto. Dia pen na padua honon. Nang takasami memaknai, merenungkan. Bahwa apen di zamanon. Na mangkirim dohami. Berpengharapan. Dia karagam ni haulion ni ngulu. Diragam ni akka hamubaun ni roha. Haulion ni akka ekonomi. Haulion ni akka persauran, jalamian ma dami, hati goran, duhot haserepon, asiroham, say partogdi mahami, maparbuihon jamita, hatam na kutangiho kami. Mga sahon Jesus Kristus, Tuhan namin. Amen.
Tapuji matuhata, meredemahita siap bukuede nomor 500 siap lusada, uhukma tapasahap pilihan 2A dohok 2B, sekaligus do amplok naung adong dehita. Asroa
naing sahak mahita tu ulaun pasahaton tohona nasi tuaun tua kamata inata naung learning salelingod di huriata dinamaredde hitan non sian nomor 720 ayat 122 Roma 7 sudia kapar halado partohonan dohot naing majalok tohonan ni rap dohot keluarga maredde mahita. Hamu aliak kadongan na sahuriaon di ida hamu do nuaing dongatta na jongjong dison na tapilit bahin situa di tonga-tongatta nang pangidoon na sida mapasu-pasu siyan tuhatay asa margugo na sida mangulahon ulaw ni atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaw ni situa hobartu naong tersurat di agenda HKBP jinanahahon ni inang Bibel Prota. Ulaw ni situa, naparjolo, pangula ni huriado nasida, mamata-matahon dongan akan napinasahat tu nasida, doho mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange ni manangise, iko pisangon nasidai, manang pabuan nasida tu guru, doho tu padita, asa dipature. Napaduahon, madas-das dongata tu permingguan, doho manakasi alana, ubahen nasoro. Napatoluhon, madas-das anak boru sikola, asa odop ro. Napaopaton, manikir akan amarsahid, jala paturehon nariko tunasida. Doho nasa natar patupasa. Alai narumikot pasingoton hata ni debata tunasida. Doho tumangyak kosa. Napalimahon. Mangapuli akan amarsak. Paturehon akan nadangol doho napogos. Napaonopon. Mangapuli aka si pelebegu. Aka parugamo na asing. Dohot akan nalilu, asa doho marsaulihon, hangoluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon, mangurupi, paturehon aka guguan, dohot ulaw nariko tuharajaw ni debata. Ope, hamuna hinaholongan, nang takas botoon nami burju ni rohamuna, mangaradoti ulawn, hasit tuauni. Di bahay ni alusi hamu hata nahusukutonon tuhamu. Parjulu. Naulo do hamu mamarangehon parangin na tama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Paduahon. Naulo do hamu majalo ulaun hasit tuaun
songon naung gipajojor odeng Tuhamu. Patuluhon, naulu dohamu mangarado ti sude sian nasa roha, doho sian nasa gugumuna, hobar tuhata ni debata. Molo sadaro hamuna mangului, jala marpadaton sude nai, dijolo ni debata, doho dijolo ni dongata napungu nuaing dison, dok hamuma alus muna. Atong masih jalangan mahita pabuahot ni padamuna jala pabuan naulo dohamu mangula ulaw ni debata rap dohot tami. Doh inang. Alay di pudi muna. Hatani debata tu situa Elsani yen Leo nababan. Sian sada Timotius sada ayat 12. Mauliate hudok di namar gugoi hon au. Ima Kristus Jesus tuhatai. Ay detong duau haposan. Ubahen na dipabak kitau gabe parhalado. Saya diparohai Tuhan debata amata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite-hite tod di parbadia, maka burjuhon ulaw na pinasahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap debata di tonga-tonga ni Hurianay. Amen. Mainak. Hatani debata tu situa Herbet Panggabean. Sada Petrus 2 ayat 20 sada. Ay tu si dohamu tarjou, ay doho do Kristus manaon na porsuk humokop hamu. Tumadikot tiruad di hamu, asa dihutok kamu bogas ni patna. Saya diparohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia makaburjuhon ulaw na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Hurianay. Amen. Hatani debata tu situa Johnny Wagner sianipar. Sian Kolose tolu ayat 20 tolu 124. Sian rohamuna ma ulahamuna sa si bahenomuna. Songon natutuhani dada tu jolma. Ingot tamu ma siat Tuhani do jaloomuna sitianoni. Balos ni Tuhan Kristus. Tuhan Kristusima oloi hamu. Saya diparohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon ulaw na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni Huriay. Amen. Hatani debata tu situa Bernard Edwanto Sibolon. Sada Petrus 4 ayat 10. Masih pature-tuream mahamu
ganuk marguru tu asiasini najinalona. Songo nakajuara bagas na burju, diragam-ragaman ni asi-asi ni debata. Sai di parrohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Hatani debata tu situa ramli perningotan siaturi. Siat Johannes sia ayat 4. Ikon ulau kudo ulaun ni namar surwau saleleng arian. Aidung roborngin dang tarbahen mangula disi manangise. Sadi parrohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Hatani debata tu situa Effendi mulatua sinaga. Sian sada Korin 15 ayat 50 alu. Onpe hamuak kadongaku na hinaholongan. Masih hohot jala somu bauba mahamu. Jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ay diboto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. Sai di parrohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Hatani debata tu situa Jannes manaik pasaribu. Johannes 12 ayat 26. Auma diihutton ganup naolo mangolo yau. Jala ia disiau disima doho anak somaku. Pasangapon ni amaido ganup na mangolo yau. Sai di parrohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriai. Amin. Hatani debata tu situa Sunardi sinaga. Rom 14 ayat 10 alu. Ay molo dioloi ho Kristus disi dihalomoho debatado ho. Jala argaho di jolma.
Sa di parrohai debata aman itu hata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni huriay. Amin. Hata ni debata tusitua Yeti Mariana Bursiregar. Sada Petrus 4 ayat 10 sada. Ia adong namar jamita naing masongon akapadohan ni debata. Ia adong namar hobas naing masian haguguon na nilehon ni debata. Asa disaluhut nai marsangap debata marhite-hite Jesus Kristus. Di ibana mahasa ngapon rodi sa leleng nai. Amen. Say di parrohai debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriay. Amin. Hata ni debata tusitua Elisda Herlianti boru papahan. Sian ulaun ni Apostel 20 ayat 20 alu. Atong ramoti hamuma dirimuna ro disadok panggungani. Ay dipatidang to di porbadiai do hamu gabe si mata-matai. Asa diparmahani hamu hurian ni Tuhani. Natinobus na marhite sian mudarna sadiri. Say di parrohai debata aman itu hata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di parbadia maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriay. Amin. Di namared dehitan non nomor 140 ayat sada upangido hami mahamu mangadoptu ruas jala ipu di manang keluarga. Mared de mahita. Hamu kadongan sahuria, jakon hamu manasida di bagasad dami. Sude mahitaon manggogo tumangyakon nasida, asa majadi ulaun nasidai. Anggiat makorhon las niroha di huria, jal hasangapo dohot puji-pujian nang digoar ni tuhatai. Kami pe tangyak kono nami do nasida. Sude marua sada dua tolu. Kami pe tangyak kono nami do nasida. Asa anggia dipargogoi jala dipatau debata nasida. Mangulahon salu nai.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho alanyasi ni roham diak kadongan namion. Saya tabay maturohan na sida akasilehon-lehon nito di parbadia na siyan banua gijang. Asalam marroha jala margugo na sida mga rado titohonan na pinasahat mi tunasida. Asi maroham doho di sude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsyaon na sida bi. Jalalam ture parangin na sida mangihuton ho. Sungguli marohan nami. Asa masih haholongan unang adong si pitsangod di hami. Asalam rarat harajawmu jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Mari masudi parhala keluarga, Roma akai nanami, aka keluarga ni partohonan.
Maredde mahita nomor 140 ayat 4, laus rim mahita jongjong saluhutna. Tapasaha mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata aman nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, duhot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni Roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa. Se sama dosa nami songo panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tu. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasusian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana mida. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tu todim.